Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini mau tanya Pak Ustadz, kenapa orang pergi haji sering mengalami batuk sama pilek? Ini gimana Ustadz? Mau tanya. Nggih, monggo. Cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Abah Purbo, kita ini jamaah haji tamunya Allah. Jadi yang namanya tamu, Allah itu akan memberikan pelayanan yang sangat istimewa. Jadi ketika kita menjadi tamunya Allah, Allah tidak tanggung-tanggung akan menjaga iman dan imun kita. Bahkan tidak menjaga, repair, yaitu diperbaiki iman dan imun kita. Iman kita alhamdulillah digembleng mulai dari Ar-Musna kemudian sampai ke Madinah. Imun kita direpair sama Allah Ta'ala, diperbaiki tubuh kita, ya. Maka kita diberi batu, itu sebetulnya Allah Ta'ala mengeluarkan lendir-lendir dari tubuh kita yang sangat mengganggu kita, ya tak? Atau mungkin kita tidak pernah gurah, ataupun ada sunnah Nabi yang belum kita pernah, jarang kita lakukan, yaitu istinsyak. Ketika wudhu kita menghirup air sehingga riak atau lendir keluar, itu jarang kita lakukan. Maka Allah Ta'ala sayang dengan kita diperbaiki tubuh kita dan iman kita. Oleh karena itu kepada semua jamaah haji, jangan suudzon. Allah lagi sayang, Allah lagi memperbaiki keadaan tubuh kita. Semoga semua jamaah haji pulang semakin panjang umur, sehat walafiat, mabrur, dan tahun depan bisa bersama anak cucu ziarah Mekah dan Madinah. Amin ya rabbal alamin. Itu saja Abah Purbo. Semoga kita semua diberikan kebarokahan Mekah Madinah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.